Ég heiti Atli Örn Friðmarsson og ég nemi í rafmagnstæknifræði í Háskólanum í Reykjavík. Ég í áfanga sem heitir starfsnám og þar sækjum við hjá fyrirtækjum og sótti hjá Eflu verkfræðastofu. Mér finnst frábært að Háskólinn í Reykjavík sé að bjóða upp á starfsnám þar sem þetta hjálpar einstaklingum að koma öðrum fætinum inn í bara frábæra fyrirtæki og gefur manni forskot á atvinnumarkaðinn í lok náms.